Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ministri Kenneth Amoksi fu Skowtu Afersi ini nen fu Granlanti fu Sranan kruderi nanga heikomisarsi fu libisma leti na Verenigde Naties, Michelle Bachelet. Nanga a kruderi disi dan a doro sofara taki a pramisi di Sranan ben meki taki den e gwe nanga langa fu seti kon a stinga fu tra orga srefi fu libisma leti na ini Verenigde Naties. Skowtu Afersi ministeria tapu a criminaliteit di e yoka a kondre nanga ya so, den poti preventieve surveillances fu skowtu nanga sudati. A wroko disi di Skowtu Afersi ministri abi kon moro bigi ete nanga a yepi fu tu safety wrokope namku Professional Private Security nanga Improzer NV. Fu di yu no kan fertrow wan sma di ensrefi ati no bun, dan ministeria e go luku baka nanga fesi o suma den go poti plei security ini wi kondre. Safri safri wi e si taki den sma covid-patiënt di ben de na thuisisolatie nanga sma di densrefi de na zuurstof, safri safri den sma dati no e de so furu moro. A so Sunita Nanan Pandey go pisin fori fu stuurgroep covid communicatie panya a boskopu disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.